КӀиабизе нух къварид гьабулеб къагӀида буго нилъер цӀакъ машгьурлъараб. Гьеб нухда унев чияс машина цебе ккаралъул рехун тола. Унеб бакӀалда гьагъаб цебе жинди санагӀат бугеб бакӀалда нух бакьулъ машинги лъун уна гьагъав чи вахъун. РагӀалда лъоларо, цинги цо гӀатӀилъ бугеб балагьуларо, бокьаралъул лъола. Диналъул вацал, бегьуларо. Гъоса нахъа чӀун цоги машинабиги рукӀуна, санагӀатабахъиги букӀуна, гӀемераб къварилъи букӀуна хутӀарал гӀадамазе гъос гьабулеб. Саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам аварагасда батулеб буго, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзаби нухда рахъунги чӀун цо годек тӀад гӀадаб жо нухда гьабулеб. Рахъун чӀун ватун вуго гъосда хабар кӀалда. ГӀалайгьиссалам аварагас гъозда абулеб: «Нуж щай рахъун чӀун руго, щиб нужеца гьабулеб жо?» Гъоз абулеб: «Бичасул аварагила, жал ругилаха, цо гьадин жидего, цо ракӀелгъи гьабулеб, цо данде балеб жо бицунеб». ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «БицинчӀого гӀолареб батанани, гьабичӀого гӀолареб батанани, فأدوا الطريق حقه, нужеца нухалъе элъул хӀакъ кье». Нуж, гӀалайгьиссалам аварагас нухал рахъунги чӀун, нухаб гохӀги гьабун, нух къварид гьабизе заманаялъ, гьаб рахъун чӀун руган заманаялъ нух къварид гьабизе толечӀо, гӀалайгьиссалам, разияллагьу гӀангьум, асхӀабзаби, нужеца данделъизе ратани, нухалъе хӀакъ кье. Нух къварид гьабуге, нухда чӀоге унел гӀадамазе зарал гьабуге. Рахъун чӀезе толеб гьечӀо. РагӀалдегӀанги къай унезе мешать гьабулареб хӀалда бице хабар. Нилъеца жакъа щиб гьабулеб? Цо чияс хӀисабго гьабуларо, пикруго гьабуларо, нух бакьулъ рехула машинги, вачӀун, хадур ругел чагӀиги чӀезарун кӀиго чияс хабар бицуна, ялъуни гъоб машинги гъоба рехун тун гъов чи уна, тӀалаб гьабуларо жинца гъоб рагӀалда лъезе рес букӀиналъул. Гъов чиясда лъалеб гьечӀо жинца хӀарам жо гьабулеб букӀин. Гъосда лъалеб гьечӀо жинца машин гъоба рехун тарабгӀан секунд рикӀкӀун жинда мунагь хъвалеб букӀин. Жинца диналъул вацазе къварилъи гьабулеб букӀин. ГӀалайгьиссалам аварагас рахъун чӀезе асхӀабзаби течӀеб нухда жинца машина рехун суткабаца гъоба толеб букӀин. Рехун суткабаца течӀонаниги, лъолеб замана, заманаялъ лъорабги шаргӀалъ ихтияр кьоларо гӀадат хӀисабалда. Гьагъаб кигӀан заманалъ тезе бегьулеб гурнани, гӀадат битлъанхъараб къагӀидалда гур нухаб жо тезе. Хвараб машинги нух бакьулъ рехун тун, жиндего санагӀат бугин гьадин абун бегьуларо, диналъул вацал, нухлуе къварилъи, захӀмалъи нилъеца гьабизе бегьуларо, гъоб буго Аллагьас нилъее цинги цӀунизе кколеб, нилъее нух бихьизабураб, гьабизе кколеб жо, бихьизабураб жо буго гъоб нухалъул. Гьединго росабалъ букӀуна. Чиясул ах букӀуна, хур букӀуна, нухде бугеб, мисал, гьеле гьеб бихьулеб нилъеда. Биххун уна гьагъасул къед гъоб нухде. Нухда биххун гьагъаб къедги тун, гьагъас бала моцӀги, кӀиго моцӀги, къо хьвадула жамагӀаталдеги, къо хьвадула мавлидаздаги, къо сабул гӀезанлъиги хӀалтӀабиги. Нухда жиндир ахалъул къед, жинца нух къай, нух къварид гьаби, хӀарамаб жо букӀин, жинца гъоб диналъул вацазе зарал гьабулеб букӀин, жив бегьулареб жоялде кколев вукӀиналъул хӀисаб гьабуларо гъос. Гьабизе ккола, диналъул вацал, тӀалаб гьабизе ккола нилъер шаригӀат. Цояб гьабун тун, цогидаб нилъеца рехун тун нилъ рукӀине бегьуларо. Нилъеда бажарулеб, кӀолеб жо бугелъул гьабизе, воре, нилъеца гьел нухда, нухазда къварилъи цинги гьабизе бегьуларо.